Ngelala ku siku tu enti tu ba rumah panjai kitai. Enda patut ku enda ngelala sida tu. Aku sigat bajik anak mit ngena ngepan agi. Ditu deh ba petuai nya nganu iya duduk ditu. Aku miau deh. Aku nanya uyui sapa orang nya. Tu dalam mimpi ku. Manah meh tatu petuai nya. Iya nemu ku iya biau iya uyui tu tadi biau iya kena lanjang. Manah ga lanjang petuai nya. Aku meda petuai nya megai manuk. Lanjang betul iya tatu ari kaki tu bungai terung dada penuh tatu belakang dada semua. Udah nya biau iya uyui tu abis iya bebiau. Nanya ku aya ku nganu iya nama menua tengah kami menyadi tu. Manah-manah menua tu panjai rumah panjai tu kami menua enti begawai ko tu enda kala panjai langan kami lebih mija tiga aja enda kita tau rumah panjai manah langan manah nyu sepuluh mija anu kami menyadi baru datai betawak nya nya ku iya nganu ku tu meh menua kami panggau ya kami tu uhh aku tu tuai kinya ku iya pa. Tuai tu nya nama tuai ukai tuai rumah tuai tuai empu pengawa ngangau kita empa ngabang. Udah nya. Peda deh jari dah nya kita menyadi ya. Madeh ku ngudi ko nama ya kita tiga empa jari ko. Kita mirah ba jari kita tiga nya peda genggam genggam jari ku tau ke dalam mimpi ku. Pecak nya peda nan ku yang pecak nama nya ku nganu ya. Peda ku ya bisi ka. Megai megang kami menyadi. Nya nya meh perecha kumang kami menua tu. Ke baik kita empat pulai. Ku iya genggam ku getau jari ku. Dedah nya dani ku bemimpi ku peda ku jari ku agi begenggam tapi perecha nadai ba aku. Iya mimpi. Au mimpi. Oh dani peda ku nama ku ditu dini ku tinduk. Nya munyi nya ku udah nya. Madeh ku ke anak ku ke besai. Nama nuan peluh mami nai lain ne kenyap ku ku nganu iya. Meda ne balat ne bepeluh. Kan niki menua orang ke nadai kelala aku tapi orang dia bujang orang dia dalam nya belanyang ngagai iya minggu depan ngintu uyui kitai ku mami bisi kenya nya ja nangka nya ja nangka iya abih bebiau nya lalu nanya nya nangka pecah kumang iya lalu nadai agi Udah genggam deh pecah. Udah genggam ku kita. Hmm. Bisi genggam tu siti aja. San, sa, datai ku dani ku megai jari ku beritahu bepeluah ku. Bisi gendang tu. Siti aja belakang siti aja. Gendang. Gendang gendang. Ambek lah. Ambek dia ambek. Ambek gendang lah. Ambek gendang. Berapa ngau gendang gendang. Ambek gendang lah. Gendang gendang. Ambek gendang. Berapa ngau gendang gendang. Mana? Amih orang batang ai, ukai batang ai, orang ke tunga ke Kapit ke laban mayuh gawa enggau tu. Uji kita nanya ati kita, ti lain ke nya tu laban kami apai ku ukai orang miring tapi bala apai ku bala tuai rumah bala sida apai kaban belayan bisi kala miring ko ku menua ku jauh ga ku tau beleban sida. Tanya ati kita ti ukai pengawa miring. Nya sida meda manih mimpi nya intu manih ku sida. Peda nuan jari nya, ku iya nganu aku malik malik ai pekenya aku baka nuai apai tu nya tatu belanja. Peda ba jari kita tiga menyadi kita empat ja. Malik aku bisi utai ke mirah nya kita menyadi nya. Ucap kumang nya ku iya bai kita pulai ngam ku nya udah ni. Bisi kena ina. Ati nyaman mimpi amat mana. Lagi itik nya mana agi munyi iya. Malah. Aruh ka. Aruh. Mek bibi. Nyo nyo sana. Seminggu ka minta weh tau meh Lagi na ba. Okey okey terima kasih kenal. Okey bisa okey bisa. Okey bisa. Okey bisa okey. Okey jangan lupa. Okey tek. Nyuruh ndai ke kalat. Kita menyadi Ya laki. Kau kami dulu. Okey, kita dengar dulu, dengar je keluar tuai dulu. Kita kurang ketemu ruang sepenuh. Kita berdoa miring. Kita jadi hari itu nanti kita nanti kita ada keduran. Bahkan ni kumang kita roh kita. Bahkan ni keliang hari kita. Kita beri Laban kita diri jadi nak sama si kok jalaki tiga umur nasib nanti kita laban nak isi nasib kepada orang tapi utai tu nak nyata kebuah nak nyata udah gawak tu nanti juga ulang baru ya tapi kita nak tahu nak keluran kita kita gawak tu siapa kita tahu ni keluran nak kirim Kemarin dibuat kita kirim Anak kaya nak pasal lah banyak kendang anak lah. Kue bekel kendang agak. Mungkin ada mimpi tiga malam buat itu. Budi hari ini nama pengawak kita bisi nama-nama agi bisi kenyap. Jangan jangan tahu nama Tang kai lebih lagi ngetok tahu kita ngadu. Tu agi pandawari nama buah selor untuk menanya. Ngo kita tiga kita menjadi empat itu madah ke bilik dari dia cari itu. Udahnya ialah kita bisa hari datur utara datur tidak pilih tidak wajah bunga Jawa tidak kumang boleh bintang. Udah lolo. Ini madah kita baru ya lah. Kita berjanji ya, kita nak tahu bola lepas kami tu mikir kita kita lupa. Kalau pangau mereka lah bola atau piring keduran kami minta dia madah ni tu dia ke malam tu. Nama tuju dia mereka kami tu. Sudah diterima kami berpedak pagi hari kami segena dani kita yang lain. Ya kami minta baru minta padah kita baru. Ya aku kita bersampai nikah piring sudah gagak. Maka sehari itu tadi. Sehari itu tadi kami tiga tunda uluh agak tiga itu aja piring aku tu piring itu. Oh, jadi jadi itu tadi. Kelingkang. Kelingkang, kumar kelingkang. Ya kumar rampung bunga. Jadi bisik-bisiknya tersang korang ke itu nadai dan tersang. Ate kelingkang induk, nya aku bisi belekup, tu kelingkang laki, nya gagak aru bukannya, nya gantuan itu, itu bukan aru teluk, lepasnya janji, nya tadi teluk tau dibuat tau, tau dah ambil orang bukai, tau dempak orang semua. Miring tu tadi, pingai lagi tiga, tu siti, ini ini selalu mengai pengawak, minggu hari. Ni tadinya atik pun rumah ada pin. Kepala babi ni mesti kat pin. Ya. Pin babi. Ya. Sebenar kami tu miring, ambil dia mandi, ambil dia semua suhu dia. Semua. Bukan anu aku. Dia ni cek. Tu bala anak, bala ucuk memang tu. Dalam adik itu tu kami tiga dia ni adik tu nak. Migai pengawak suai hangka nak baka aku, aku nadai nak pun jai pun. Munyi ku tadi. Orang nama tadi nyu madah ke kita pengawa ke dipintai aku ngah kenyalang. Tadi muai galau udah mapal tunggul udah kenyalang ni bekira semua. Aku niki ngan pelanca aku kami duai pemanca manau. Umur agi bukai baka tu ba deh musing. Nyadi aku nyu panjai randau tu kebuah panjai kitai ngiga jalai mimpi tu tadi. Uhh aku tu nuduk ba siti kenyalan ditu nama nya biak amat ku orang nuduk aku baru atai ngan Sabah taun 66 nya anak ku empat ba pulai. Itu bulih anak ku Sabah. Empat ba pulai kitu enggau indai tuai ku nya nya lalu nukar nya. Uhh aku nya baik. Bai pulai bai mansang. Yan tadi. Niki ngan pelanca nya. Bukan niki ngan tangga. Eh, jadi pemanca manau nya lemai malam tadi tinduk ai baru sandung. Nama ni pemanca ke ku dek tinduk baru sandung. Aku ngono. Sandung enda tau enda tinduk baru sandung. Ngai ketinggal sandung. Ngai ketinggal sandung. Ku ku ra ketuai ku. Apu. Anak ku ya. Uji aku ngiga tuai rumah kita ku ya. Sapa tuai rumah dek? Rabung ku tu. Giga iya meh giga iya. Sapa menyadi ku tu ku iya. Tu bepupok meda seduai iya. Pupok. Meh sano anak ke sano. Iya ku Rabung. Suba. Berani iya madah aku ku iya. Aku enda nemu jalai sentang tu ku iya. Nya pemancha panda umur. Pemancha ya. Udah nya nuduk kami tadi yang pandung berdiri indai tuai luput tengah tengah piduk orang enda ulih duduk piduk enda ulih beranjung orang sekayu rumah ne bukan nemu kita wat orang musing gawa menyalah beranjung sekayu rumah nama kita gawa baka ni kita atur kita gawa tu bilik sepintu nya orang bekenyalang tu bekenyalang kita tu bekenyalang nemu urat adat bekenyalang enda kala aku aku orang sekampi aku baru atai kitu ku anu. Kami bedara da bilik putuh ku manuk ne. Pelangga pia dara manuk. Diri idup diri idup pelangga tengah bilik. Ini tuai enda ulih idup ini tuai tu aku ngono. Kita beranjung ke tu sekang bisi mega pekara sekang nadai. Pit kenyalang ne. Ina tuai nya tadi. Nya bilik sepintu nya bekenyalang nya bekenyalang. Tu nadai diberi piring nadai sekang. Nadai tentara. Ha, enggak nadai gaga tentara. Ni kepit kepit kenyalang. Ada orang nya. Nya bukan ngenang nya, ngenang ke mimpi enggau enggau cara. Hmm. Tu ngai dia tu iga agi ngiga mimpi orang dia. Aku akan nanya. Aku akan nanya. Laban tu pilih tu dah sedia. Ya. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Jadi aku kira sembilan. Dia tu udah kembali kita mega. Mimpi udah udah tusi ya. Mimpi udah tusi ya. Aku pada kita. Nanti ila leca agak kira anak si. Ya. Laban mimpi ndon nya tadi udah mansau. Karunia aku. Jadi Mimpi iya nya tadi ka ka perak kita ditu baru. Ka atur kita bulan ke tu. Laban tu udah udah sedia pira lapan pira semilan pira tujuh pira sepuluh. Jadi jadi kita ka diguna kita sehari tu lah. Sehari tu. Iya udah mesti mimpi iya. Enti ambil ke banding. Jadi mimpi iya ka pedarak iya pedarak siti iya pedarak siti. Empat iti pedarak iya. Aku meri iya meri sida nya. Atur ditu jarak iya sida ngempun diri empu jarak. Penemu aku lah. Ha? Laban tu udah pira tujuh, pira sepuluh, pira lapan, pira sembilan. Abi isi mati. Jarak ila enda asi. Bangkuang pun. Bangkuang. Ada tu remai kita magang. Kita yang atur dia ada tu. Ya aku madah. Kita Jadi tu jarak pada urat nak cari tu. Taja remawang kita ngaga. Babi lagi legi agi mati kita ngatur. Jadi dia te te tu gaga kita ditu. Siap. Lepas mimpi udah badak. Ni nak ada. Nyam ka aku mesti ngaga piring ngong iga mimpi Ya. malam tu. Ya. Ya. Badak piring tu ambil. Nah. Yang jadi Betul dong, ah? Yang betul lah. Yang jadi ngaku yang terkira aku nutup ya lah. Jadi piring yang tadi. Yang pingai sama kita jadi tidak yang tadi. Mesti te te tujuh turun tujuh te te yang sembilan turun sembilan Te lima, lima. te te lima lima tiga anang ya tiga anang. Nyadi piring nya piring nya tadi yang tadi enti kita ngibun nya tinduk anang kah atas pala. Baik kita ba rusuk kita. Ha rusuk. Ba rusuk. Rusuk, ba rusuk. Betul. Ba rusuk. Ti ti tuan yang tadi ba pala nya lain lah. Ngajar jaku ko. Ba kitai. Ambil kita, kita berdarah dia kita tiga. Manuk mati, babi mati. Dulu metuk darah. Dek darah ke dia. Ya. Udah. Udah Udah ke ke darah ke tu. Baru agak tadi mau. Tidak. Baru berdarah. Ya juga ko na. Nampak Empat empat. Kenang mana? Menyadi. Menyadi. Asal nabi tu enggak lah. Ya ya. Buat nanti nanti aku. Ya aku dulu. Hah? Dek minimal kok aku ni nama. Okey okey okey. Lu kita lu kini malah. Ayo kita tu. Ah, okey kita tu. Nya udah makan kita tiga darah. Tahu kok. Tahu. Benar, benar, darah. Okey, nama kepempat kai dah. Empat, empat, empat.